Okay, this is Ngobo 2010 Shop I channel. We're here at Orlando Stadium. Orlando Pirates just won 5-0. My brother, how do you feel about winning tonight? Eish, awuthi yami, ngathi ngifila kanjani, angisingibhakaniya vele, ngiyikhosi. Mara njengeclub yaseSoweto, I'm so happy for lento abayenzile, awuthi yami, yangunderstanda. Ibhola lasekasi le angeke ngidiscourage abantu ngithi ini yini. I'm a Khosi fan, ngizincanyela ibhola, awuthi yami. Mara lento ibhakaniya yenze vandag, awuthi yami, esa ngiyithanda blind because of bangibonisa ukuthi ibhola lasekasi alifanga, awuthi yami. Bakhuthaza, ne? Yeah man, I so wish neyami iklapa kusasa babe bafundile ukuthi kwenzakalani, awuthi yami, yangiverstand. Ngingayikhulumi nje ngathi manje hayi, ngifuna nekhosi libone ukuthi sikhuluma ngani. Mabathi i-team izimisele, we're talking about ibhola elikanje, awuthi yami. Bheka ibhakaniya i-outclassele abantu laba kamnandi kanjani. I would like to say congrats to amabhakaniya, bafethu. I so wish bafikelele phambili. Nami kusasa mangivena ngiyohlangana nabo, awuthi yami, obvious. 2-0. Bheka, kuzoba idabi. I-drought iphele. Kuzoba idabi lena. Ngicela ningibheke, kuzoba idabi le. Ningilalele, ningizwisise kahle, kuzoba idabi le. Eyithanda. Sasa nyawina ibhakaniya, ngizofeyisana nalo. Eyithanda. Asikakacedi nebhakaniya, kusesenestori. Abasakukweleta. Abasangikweleta, awuthi yami. No, sharp, ngiyabonga. Danko. Mfethu, Sure.